Otro siman tin un reunion na Parlamento pa locual ta e Stichting Sportsubsidie Aruba, SSA. Ya caba por premira cu kisas un mocion di desconfiansa por bin den entorno di Minister Endy Croes y Minister a cay menciona cu no ta sigur si tin un mayoria di of kisas lo por stroba di esaki no sosode. Como Minister ta wak es desaroyo aki tambe paso mi ta mirando cu e gabinete poco poco ta bayendo den un skina basta fastioso. Ta parse con djisto mi so ta kende cu tur e carteranan. Esey no ta algo gobernabel tampoco. Gobernador a puntra nos dia nuebe di september of den e carta a raiz di nos retiro di nuebe di september. El a pidi nos cada un, el a bisa nos, mi ta mi ta tuma nota di boso peticion pa retiro, pero mi ta pidi boso mantene e pais ki gobernable, mantene e pais kinanan riba e rumbo ke ta bayendo y percura pa bo atende e asuntonan coriente. Nos a duna nos palabra y mi ta kere cu si Parlamento bin cu mocion di desconfiansa contra cualkier minister awor aki, e ta un falta di respet hopi grandi pa Gobernador di Aruba cu a pidi nos pa nos keda atende asuntonan coriente. Pero den e caso aki ami no ta bay specula, mi no ta bay anticipa, mi lo tin cu mira si berdad Raiz ta bay sostene un mocion di desconfiansa contra un minister di mep, pasobra esey no ta e palabracionnan cu nos tin. Pero atrobe, afspraak es afspraak y no pa tur hende esey ta un cos importante, pero pa nos di mep si e ta hopi importante. Dus mi no ta bay anticipa ni specula, mi sa pasobra loke bo ta bisa ta berdad, Marisol Tromp y Mike Eman a laga sa caba cu nan tin e mocion di desconfiansa traha caba, ke me aki nan tin cu bay wak kico Raiz su posicion ta. Esey bo no por puntra ami pasobra ami no sa, esey bo por puntra nan.